Koj niam, twb yuav txog 30 lawm thiab, koj nyob es kuv rov qab mus rau tom Hmoob zos, es kuv mus yuav ob peb tug nyuj rov qab coj los mus muag, tsam ces ho dhau lub sij hawm no mus es luag tej ho tsis siv tsiaj siv txhu heev lawm ces ho yuav tsis tau lag luam zoo os. Koj txiv, tam sim no twb yuav txog 30 lawm, nyob hauv vaj hauv tsev los twb tsis muaj dab tsi ua lawm ces cia kuv nrog koj mus thiab os, kuv thiaj li tau pab koj tej lub sij hawm thaum koj sab sab os koj txiv. Koj niam, tam sim no koj lub cev twb tsis tab seeb lawm, kuv tsis xav kom koj nrog kuv mus. Mus ua lag ua luam mus yuav nyuj no yog ib txoj hauj lwm uas hnyav thiab muaj kev phom sij kawg li thiab. Kuv tsis xav kom koj mus li ntawd tsam ces ho yuav raug koj es koj ho yuav sav thiab os. Koj kav tsij nyob twj ywm hauv tsev no, kuv mus tsuag tsuag li ob peb hnub xwb ces kuv rov qab los lawm os. Koj txiv, yog hais tias koj tsis pub kuv nrog koj mus no ces koj coj ib tug tub qhe nrog koj mus es thiaj li tau pab koj tej thaum koj sab sab los thiaj li cab tau nyuj os. Ua li los mas koj niam, koj tsis txhob txhawj, txawm hais tias kuv ib leeg mus xwb los yeej tau, mam li ntiav lawv nrog kuv cab los xwb. Tiam sis mas yog koj ho tsis tso siab no los, ces kuv mam li coj ib tug tub qhe nrog kuv mus os. Me ntxhais Xyob, me ntxhais Xyob, sawv los mas! Tav tsam no hnub twb tuaj ziab qhov quav lawm es sawv os. Ua li cas koj yuav nkees tag npaum li koj? Nkees tag npaum li koj es puas yuav muaj txiv yuav li os me ntxhais? Niam, ua li cas es nej cov niag laus no es yuav pw tsis tau li na, ntuj twb tsis tau kaj los txawm siv los tsa luag tej lawm. Tsis paub hais tias luag tej tseem nkees nkees no los cas? Koj tsis txhob hais tias niam tsis muaj neeg yuav kuv no niam. Twb yog nag hmo Hmoob tuaj nrog kuv nyob ib hmos es kuv thiaj li lim lim, kuv thiaj tsis tau xav sawv xwb los mas niam. Koj tsis txhob hais os, tsam kuv mus yuav txiv ces kuv tseg koj nyob ntag los mas. Ho yuav, me ntxhais, ntshe koj tej hluas nraug es lam tso paus sov aub siab xwb os, luag puas yuav yuav koj tiag mas? Koj es tub nkeeg tag npaum li koj, pw sawv li tag npaum es, yog hais tias lawv tuaj pom lawv yeej tsis yuav koj li os me ntxhais. Tsis txhob cav cav luag tej laus lawm, cia li sawv los ua tshais noj tsuag tsuag es peb yuav mus pem teb na. Niam, nej yuav mus los nej mus nej os, kuv nkees nkees kuv tsis mus os. Kuv twb teem kuv tus hluas nraug cia lawm, ib pliag kuv tus hluas nraug yuav tuaj wb mus txiav taws os. Koj niam, tsis txhob hais lawm os. Tej tus ntxhais ntawm ko tawv ncauj dhau lawm, hais los tsam ces zej zog ho yuav hnov ces ncha teb ncha chaw yuav ua rau peb poob ntsej muag xwb os. Me ntxhais Paj twb sawv los ua lawm ces kav liam li ntawd, thaum twg nws yuav sawv los nws mam li sawv nws los mas. Koj txiv, txawm yog koj tsis nrog kuv hais kiag li, koj niag ntxhais thiaj li tawv ncauj tag npaum li no tsis noog lus li los mas. Koj niam, yog ib tug tub ces kuv yeej hais lawm los mas, tiam sis ho yog ib niag ntxhais xwb ces kuv tsis pom qab hais, kuv thiaj li tsis hais xwb os. Nyias loj loj nyias lawm, hais tsis tau los kav liam os. Lwm hnub nws mus ua nws lub neej es nws thiaj li yuav paub los mas. niam, twb lig lig lawm thiab ces kuv mus lawm nawb. Es koj nyob no ces twb tshuav ob tug tub qhe thiab, kuv coj ib tug mus xwb. Koj tsis txhob mus ua hauj lwm, tsam ces ho sav wb tus me nyuam thiab os. Yuav ev dej txiav taws los npaj peb caug los txib kom ob tug tub qhe ntawd mus ua xwb nawb los. Ua li ntawd los mas koj txiv, koj mus ces ua dab tsi los ceev faj koj tus kheej thiab ua zoo saib nawb. Ua li los mas koj niam, koj tsis txhob txhawj os, wb twb ob leeg lawm, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab os. Ua li ntawd lig lig lawm thiab ces wb mus lawm nawb, tsam ces tsaus ntuj wb ho mus tsis txog tom lawv zos thiab os. Me tub, koj niaj hmo mus tham hluas nkauj xwb es yog koj mus tham leej twg tus ntxhais na? Txiv, twb yog hais tias kuv mus tham Paj Npliam nkawd tus ntxhais Xyo xwb os. Ub, me tub, koj tsis muaj qhov muag los ua cas na? Peb twb nyob ua ib zog ntawm no, koj tsis paub koj tsis pom los ua cas? Paj Npliam nkawd tus ntxhais Xyo ntawd sis yog ib tug ncauj heev thiab tub nkeeg tshaj plaws li lauj. Tus neeg zoo li ntawd xwb, koj yuav yuav los ua nyab es seb koj ho puas yuav koom mus txog hnub tuag xwb nawb. Twb muaj nkawd tus me ntxhais hu ua Paj thiab no ne, cas koj tsis tham tus hu ua Paj no mas es koj ho mus tham neeg Xyo ntawd os? Txiv, zej zog txawm hais li ntawd los kuv xav hais tias ntshe zej zog lawv tsis nyiam nws ntshe lawv lam hais xwb os. Es kuv ho tsis nyiam Paj ne, Paj tsis zoo nkauj npaum li Xyo, Xyo nws zoo nkauj dua Paj hos. Me tub, koj yuav yuav poj yuav sev mas tsis yog hais tias koj yuav ntsia cev nqaij daim tawv xwb, koj yuav tsum tau ntsia lub siab lub plawv thiab hos, seb ho puas yuav coj zoo yuav tau los. Tsis yog hais tias yuav yuav coj los mus saib xwb nawb. Yuav tau los ces yuav coj los mus nrog yus coj mus ua noj ua haus, pib yus lub neej ntag hos. Nco ntsoov na, tsis yog hais tias yuav yuav hnub no los tag kis xwb, yuav nrog yus nyob mus ib txhis, es koj yuav yuav tej tug ntawd los rau koj koom nkaus nkaus xwb es koj puas yuav koom tau mus ib txhis mas me tub? Yog hais tias neeg tsis nyiam nws xwb mas tsuas yog ib ob leeg hais xwb. Tas nrho lub zej zog no cov tub hluas twb tsis muaj leej twg yuav mus xauj li na, es koj tseem mus thab thiab, ib pliag koj coj los ua wb nyab thiab ces yuav nyuaj ntag hos. Ab txiv, yog neb hais heev npaum li ko ces kav liam lauj, cia kuv mam li mus tham lwm tus los mas. Ua li na me tub na, tus no xwb ces koj tsis txhob mus tham li, koj mus tham los wb yeej tsis pub koj yuav kiag li na. Yog ib hnub twg koj tseem coj los thiab ces wb yeej tsis nta koj li thiab ntag na. Seb koj puas yuav coj mus nyob qab zeb qab cag xwb na, wb yeej tsis pub kom koj coj los rau hauv koj niam wb lub tsev no kiag li na. Ua li ntawd los mas txiv, kuv paub lawm. Ub, me tub, koj tuaj ua lag ua luam los? Yawm txiv, kuv tuaj ua lag ua luam, kuv tuaj yuav nyuj no na. Es hauv nej lub zos no ho puas muaj nyuj muag thiab os? Ov, me tub, hauv peb zos no es yuav laug txhua txhua yim lawv kuj muaj tib si los mas, tiam sis mas lawv tseem mus ua liaj ua teb tas lawm, es tsis paub hais tias tus twg thiab tus twg thiaj muag na. Yog hais tias koj yuav yuav nyuj xwb mas ntshe koj yuav tau pw ib hmos ntawm no tos, thaum yuav tsaus ntuj es lawv mus ua liaj ua teb los tso mas koj mam mus nrog lawv tham mas thiaj li yuav paub hais tias tus twg thiab tus twg muag. Ov, los yawm txiv, ua li los mas, kuv twb tuaj ua lag ua luam lawm ces kuv yeej yuav tsis maj ntag ne. Kuv yeej yuav los pw ib hmos ntawm nej zos no, seb leej twg ho muaj nyuj es yuav muag no ces kuv mam li yuav. Tab sis mas twb los nyam qhuav tuaj txog thiab xwb, tsis muaj kwv muaj tij li, tsis muaj chaw yuav mus so qhov twg li ces yog koj tsis xav li cas no, koj ho puas kam wb mus so pem koj tsev os yawm txiv? Ov, tau kawg los mas me tub, tsis txhob ua siab deb kiag li os. Tuaj txog ntawm peb zej peb zos no lawm ces txawm tsis muaj kwv muaj tij los mus so pem kuv tsev los yeej tau. Ho tsis tas li, koj ho tsis xav so pem kuv tsev es ho xav mus so ntawm tus kwv tij twg lub tsev los koj yeej meem hais los mus so xwb yeej tsis ua li cas li os. Yawm txiv, kuv los twb tsis paub leej twg li thiab ces tam sim no kuv twb tuaj nrog koj tham li no paub koj lawm ces cia kuv mus so pem koj tsev xwb os. Ua li los mas me tub, yog li ntawd ces lawv tseem tsis tau mus liaj mus teb los, los pem tsev no, los pem kuv tsev los so pem ib pliag kom lawv mus ua liaj ua teb los tso, koj mam li mus nrog lawv tham los mas seb leej twg ho yuav muag nyuj os. Ua li los mas yawm txiv. Txiv, tus ntawm koj yog leej twg ua li cas koj ho coj nws los rau hauv peb tsev na? Ov, me ntxhais, tus no ces yog ib tug kwv tij tuaj kev deb tuaj ua lag ua luam hauv peb zos no, nws tsis muaj chaw so no es kuv thiaj li coj nws los so hauv peb tsev no xwb os. Los, txiv, yog li ntawd es nws ho tuaj qhov twg tuaj na? Me ntxhais, tuaj kev deb tuaj xwb los mas, txawm qhia los nej yeej tsis paub li os. Tsis txhob nug noog, cia li mus pab tus tub hluas tod nqa nkawd tej khoom los mus rau hauv tsev os. Aw, ua li ntawd los mas txiv. Tus muam, tej khoom ntawm no hnyav hnyav heev li, es wb mam li nqa xwb tau lawm os. Tsis ua li cas li os tus nus, kuv yeej nqa tau kawg os. Los muab los rau kuv pab koj nqa os. Ua, tus nus, koj tuaj ua lag ua luam dab tsi es cas koj yuav nqa nyiaj nqa kub ntau tag npaum li no na? Tus muam, twb tsis ntau thiab os, twb yog kuv tuaj yuav nyuj hauv nej zos no na, es kuv thiaj li nqa me ntsis nyiaj no tuaj xwb os. Yog hais tias tsis nqa li no los tsam ib pliag nyuj coob coob ces kuv ho nyiaj tsis txaus thiab, es kuv thiaj li nqa npaum no tuaj xwb os. Ua, tus nus, npaum no xwb kuv twb hais tias ntau heev lawm no. Yog hais tias koj tseem tias no yog tsawg no ces yog mus txog tom koj tsev tseem muaj ntau tshaj no pob. Tus muam, kuj tsis muaj ntau npaum li koj xav thiab os. Peb cov neeg ua lag ua luam no ces nyiaj txiag ub no ces yeej tsuas tas li no lawm xwb. Yog hais tias muaj nyiaj npaum li koj hais ces peb tsis tuaj ua lag ua luam los mas. Tus nus, txawm hais tias koj muaj npaum li no xwb los yeej yog muaj nyiaj kawg nkaus li lawm. Peb cov neeg zoo li no ces ntshe khwv tag tiam los xyov puas tau ntau npaum li koj cov no. Ua li cas tus nus ntawm no es yuav muaj nyiaj ntau ua luaj li ne? Thiab tsis tag li ntawd los zoo li nws tseem cav zoo nraug kawg nkaus li thiab. Yog hais tias nws lam nyiam kuv mas ntshe kuv yuav tau mus ua ib tug poj laus pav, lub neej no tsis khwv los ntshe yeej yuav tau noj li lawm lauj. Ab, kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav tau nws los ua kuv tus txiv ne? Ua chawj los mas cia nqa cov khoom no mus tso hauv tsev tso. Kuv mam li xav lub tswv yim seb kuv yuav ua li cas thiaj li yuav tau nws los ua kuv tus txiv. Niam hluas, koj tseem yuav tuaj mus dab tsi na? Txiv hluas neb twb muaj tub hmab tub qhe tib si es ho tsis kom tub hmab tub qhe tuaj mus xwb es koj tseem yuav tuaj mus thiab os. Niam laus, yeej muaj cov tub hmab tub qhe ob peb leeg kawg os, tab sis yuav txog 30 li no es muaj muaj qav muaj num rau lawv mus ua lawm thiab. Yog li ntawd es kuv thiaj li tuaj mus rau nram teb yuav mus ntes ob tug qaib coj los mus npaj es ob peb hnub thiaj li tau hu plig xwb os. Los, es niam hluas, yog li ntawd txiv hluas ho mus dab tsi lawm na? Twb hnov lawv hais tias koj cev tsis tab seeb lawm no es, ua cas txiv hluas tseem cia koj tuaj mus ib leeg nram teb thiab os? Niam laus, twb yog hais tias koj txiv hluas rov qab mus ua lag ua luam lawm na. Yuav txog 30 li no es zoo zoo ua lag ua luam heev li. Yog li ntawd koj txiv hluas thiaj li mus ob peb hnub es nws mam li los. Niam hluas, txoj kev mus ua lag ua luam ntawd yeej yog ib qho zoo kawg nkaus li los mas, tab sis ua li cas koj yuav ua siab loj rau txiv hluas mus ua lag ua luam heev ua luaj li? Txiv neej yeej ntseeg tsis tau li os. Tsam nws mus mus es nws ho coj ib tug los ne, thaum ntawd koj ho yuav ua li cas na? Niam laus, tej koj hais ntawm koj kuv xav hais tias yeej yuav tsis muaj li os. Kuv tus txiv wb yeej ib txwm sib sib hlub li, tej zaum nws yeej yuav tsis ua siab phem rau kuv os. Niam hluas, koj tsis txhob ntseeg txiv neej lub siab tag tag thiab os. Xyov lawv yuav ntxeev siab rau yus thaum twg los yus twb tsis paub. Tsam ces muaj ib hnub twg koj quaj kua muag yuav tsis los, es kuv mus los. Aw, ua li ntawd los mas niam laus, yog li ntawd ces koj mam mus os. Ub, zoo li lawv lawv nyuj tod los lawm sub, tej zaum yuav yog tus nus Tooj lawm ntag os. Ntshe kuv yuav tau hle kuv cov khaub ncaws mus da dej rau tod tso, seb nws los nws pom kuv tag nws ho puas yuav muaj siab rau kuv. Ob, tus tod twb tsis yog tus nus Tooj los sav, tsuas yog tus nus Tooj tus tub qhe xwb. Kav liam los mas, cia nws los mus dhau tso, ib pliag tus nus Tooj los es tshuav nws ib leeg lawm xwb kuv thiaj li yuav zoo thab nws os. Ub, tam sim no tus los tod yog tus nus Tooj lawm tiag los sav? Tsuag tsuag kuv kav tsij mus hle kuv cov khaub ncaws da dej tod tos nws ntag lauj.